Ja, ik fyn him echt goud. Ja, hy is rôze, dat wit ik wol, mar ik, sa moai fyn ik him as goud. Echt prachtich. Nou, dan moatst do mar drukke, dan moatte we sjen oft er iepen wurdt. Druk mar. Op it griene knopke, ja. Nou hâld dy mar moai oan, hè, dat is wat handich. Oké, doch, doch mar út. Alsjeblieft. Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. It is wer gleonhyt waar. Ik ha fan 'e moarn net hiel folle bûten west, it wie my te hyt. Dus ik ha yn 'e hûs wat klusjes dien, wat waskjes draaid. Nou, ik moat noch wat opfouwe, dat stiet dêr. Stel ik even út, krekt sa as altyd. En ûndertusken bin ik wat vlogs oan it uploaden. En ha ik trije fan de fiif vlogs checkt. Dus Eigenlik ha ik in hiel soad dien, mar net bûten. It is myn waar net, jonges. Ik, ik wit dat iedereen hâldt fan moai waar, sinnich waar, mar ik ha toch leaver, uh, ja, ik ha toch eins leaver in bytsje winterwaar. Sorry, hjerstwaar. Komt deroan, komt deroan. Mar it, uh, ja, wy ha toch yn noch in bytsje tropyske temperatueren. Ildo hat fan 'e moarn al even moai bûten boarte. Dy leit no efkes op bêd. Dus uh, ja, ik sei, dan kin ik noch krekt even in slachje dwaan. En dan, as Ildo wekker wurdt, ja, dan toch miskien mar even bûten sjen, hè? Ja. En ik woe jim noch wat leuks sjen litte. Want foar myn jierdei hie ik in hiel moai kado krigen, mar dat wie toen net uh, leverbaar. Der is noch wol wat misgien, dus it is noch net hielendal kompleet. Mar check, myn jierdei kado is der dan eindliks. Ja. Is hy net prachtich moai? Ik bin der sa bliid mei. Ik, ja, ik fyn him echt goud. Ja, hy is rôze, dat wit ik wol, mar ik, sa moai fyn ik him as goud. Echt prachtich. En um, ik hie ek in wettersieder krigen yn deselde styl. Allinnich no blykt dat dat de ferkearde is. Der wie in lytseren en in grutteren. En kwa priis makket niks út, mar no, no hie ik de lytse krigen en ik tink earst dat kin wol. Mar dêr koe mar 0,7 liter yn. Nou, dat is toch echt wol hiel weinich. Dy wie echt sa iets. Dus ik ha myn âlde uh, wettersieder der noch mar even delsetten. En dy oare ruil ik toch mar even om foar de gruttere. Ik tink, lit my dat dochs mar dwaan. Dus dat stiet klear. Kin de, uh, de lytse wer werom. En dan kin uh, de grutte kin ik dy bestelle. Liket my toch wat better. Ik sil noch efkes in pear klusjes dwaan en dan aan it Ildo wekker is toch mar even bûten even iets bedein. Iets mei wetter tink ik. Moat mar even sjen. Oké, ik nim jim hjoed wer mei. Sa, alle vlogs bin upload. Ik ha de wask allegear oan kant. Dan gean ik no lekker even mei Ildo nei de teatertún, want pake en beppe woene even barbecueën. No, dat heart net gek. Ik ha uh, bikinitsje oan. Sake dy is noch even in blokje om te fytsen. Dy woe nei it keatsfjild. Dus dy soe der aansen uh, sels wol komme. Swembroekje ek fan my. Kin se miskien noch even yn it wetter grieme of wat ek mar. Iets mei wetter. Mar ik gean dus op nei it teater. Ik hoech gjin iten te sieren. Hoe lekker is dat? We gean lekker barbecueën. Die kant op? Ja, wêr wolst lâns? Do meist kieze. Welke rûte gean we? Wêr rinne we lâns? No, rin ik achter dy oan. Noch steeds hyt, hè? Ja. Man, man, man. Pippi giet ek mei. Hi, Pippi. Hey, hoi, Pippi. Dat is niet. Mooi bikini, Ellie. Ja. Ja, is echt cool. Ik heb verkocht. Ja, er zitten een beetje glitterkes op, hè? Pears met glitterkes. Heel mooi. Famke had eigenlijk altijd glitters. Famke vindt glitters ook heel mooi, hè? En Lois ook wel, denk ik. Ja. Ik vind echt gewoon glitters zo leuk. Kijk, kijk. Ik hou van glitter. En wat vind je de mooiste kleur? Um, Pears of roze of grien. Welke kleur vindt Ildo heel mooi? Roze. Roze? Ja. Nou, ik ben ook wel heel mooi roze. Ik vind pears zo leuk. Pears is ook heel leuk, hè? Mem vindt... Mem vindt... Mem vindt, denk ik, ook roze wel heel mooi. En wat is uh, Lois haar lievelingskleur? Um, Wist u dat ook? Pears. Nee. Oh. Oranje. Oranje, toch? Ja. Lois vindt oranje zo mooi. Die wil altijd alles in het oranje gaan. Wat nou? Dat is een takje, denk ik. Een bledje. Ik dacht even dat het een beestje wie, Janna. Wie een bledje, hé. Ja. Ja. Wat voor beestje hin wie krijgt nou met chibbers, jongen? Hey, wat wie dat voor beestje? Een salle. Mander. Een salamander in we, jongen, hè? Ja. By Jiske yn it hok. Hele lytse. Ja. Ja. Hikke sit ticht. Wolst do him iepen drukke mei myn telefoan? Ja. Sille we dat ris dwaan? Hy hat hjir in nije hikke hjir pleatst, hè? Dy kin automatysk iepen. Nou, dan moatst do mar drukke. Dan moatte we sjen oft er iepen wurdt. Druk mar. Op it griene knopke, ja. Oh. Ja. Ja, dêr giet er iepen. No kinne we der troch. Yay! Sesam open nu. Ja, hy giet sels automatysk wer ticht. Dat is toch handich? Ja. Ideaal. Krekt wol. Hat Jelke moai makke. Hè? Hikje. Hikje is fol. Pop yn bad. Is dy sa moai yn it boartsje, meid? Ja. Lekker man. Dit is diesel. Wat seist do? Dit is diesel. Is dy fan diesel? Doe beppe der altyd brokjes yn. Ja. Oh, dat wist ik net. Nou meist do no wol even mei boartsje, toch? Is dy sa moai yn boartsje? Ik kin ek deryn. Ja, hallo. Hjir leit ek noch in poppy. Oh, it is in skatsje. Sei se goeiemoarn. Goeiemoarn. Wekker wurde. Lekker yn bad. De bekertjes der even út. Ik heb poppen erbij. Zo, past dat? Kunnen we maar zitten beiden niet zitten. Oh, nee. Even zitten. Zo. Oh, wat gesellich. Zo. Even niet erbij. Lekker wasje. Mijn schoen. Hindert helemaal niks. Mei wol wiet wurde. Droech it wol wer op. Dat mei wol. Ik wil eruit Sjoch, mem ek oer de fuotsjes. Fielt in bytsje gek oars, hè? Ja. Dat is ien. Hè? Hè? De tean sit der al hiel út, hè? Dat sit ek net sa lekker. Ja, helje der mar út. Sa. Nou, Er stoep. zit ook een poeske. Oh, dat is wol mei waskje, hè? Liket wol even in, in spûnske, in waskspûnske. Dus heel, Hast do hiel goed betocht. heel vol. Hiel fol. Oh, hier is hiel fol mei wetter. Hindert niks. Kinst se moai waskje. Dan stoe de, hoe, oh, de holtsjes en it búkje. Alles moai poetse, poetse. Ja, Ja. ik had hier. Lekker man. Ik had hier. Ja. Lekker hoor. Lekker. Nou, we ha it fleis achter de kiezzen. Hearlik even. It, it wurdt no wat lekker koel. Eh, de sinne giet wat ûnder. Ildo is noch hearlik oan it krytsjen. Dy fermakt noch de bern moat mar net te betiid op bêd. It is eh, te waarm om betiid op bêd. Sake dy is noch even in blokje om te fytsen. Dy woe noch even te fytsen. Ik eh, sei doch dat mar even. Even ôfkuolje. Smyt ik de berntsjes oan even lekker yn de dûs. En dan eh, sels mar even op myn nije skaadhoekje sitte aan, tink ik. Dat liket my wol in strak plan. Ik sil Ildo even opsykje. Wat bist allegear oan it meitsjen, Ildo? Oh, wauw. Lykje wol flachjes, hé. Welke? Dit, liket wol sa'n flaggeline. Sil dat makke? Nee. Of fyn Sake dat al in kear makke? En Jara. Sake en Jara? Ja. Oh. Hey, hiene dy lekker fleis hân? Ja. Lekker hè? Nou, Hey, mar is noch krekt in kleur dan gean we aanst nei hûs, jong. Gean we aanst lekker dûsen? Oh ja, dat kin ek, ja. In moai op 'e golfkar, Hilda? Ja. Nou, hâld dy mar moai oan, hè. Dat is wat handich. Oké, doch, doch mar út. Smyt him yn de bak. Dat is Dat is ien. En dat is Dat is twa. Nou, klim der mar yn, mefrou. Taxi, taxi chits. Wêr gean we hinne? Taxi chits. Wêr, wêr wolle jo hinne, mefrou? Ga ik in een gebouw? Nee, dat fynt my in bytsje te gefaarlik. Oké. Wêr wolle jo hinne, mefrou? Mm, Naar huis. Naar huis? Nou, dan breng ik u. Go earst achter, wat foar gelûdsje meitsje we dan? Tu, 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 toch? Tu, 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 tu. Doei, baba! Doei, doei! Soe de hikke no ek wer automatysk iepen gean, hè? Ja. Ja? Ik bin wol hiel nijsgjirrich. As it goed is, hoege we no net op it knopke te drukken, mar fanôf dizze kant giet er sels. Sille we ris even sjen dat ek wurket. Wat even daarachter? Ja, mar we even wachtsje, hè, mar we net trochride. Even sjen. Pake sei dan rydst der hinne. Dan sjocht er ús. Ja! En dan giet er automatysk iepen. Dit is wol handich, sa'n hikke. Sa, dan kinne we der troch. Doei doei! Wat dogge we dwaan? Ja, blomkes nei wetter jaan, hè? Efkes bewetterje, it is sa hyt. Nou, dizze hat ek wol wetter noadich. Hy wurdt al wat dearich. Jit mar lekker fol. Ja. Toppie. Op it oare terras, mar we nei it oare terras ta. Hey Boefie. Dus doe earst wat memme aansen wer, krekt sa as by de oare. Jit der mar wat by. Mag ik noch in bytsje fan mem? Jawis. Tja. Oh, oh, oh. Alsjeblieft. Yes. Moet je eerst druk drinken? Ja. Dat is altyd, hè? Ja. Super. Hiel goed. Mini, mini. Toppie. De berntsjes ha lekker dûst. Lizze op bêd. Ik sil noch krekt even hjir even eh, de fuotsjes lang út. Even lekker fris yn de bûtenloft. Fytske moat ik noch even oprûmje en de skelter. Ik hie it saken freegje sillen, mar bin ik ferjitten. Ik fyn it ek skande om der wer ôf te plukken. Jelke hie him der ôf plukt, tink ik. Mar ik rûmje it wol even foar him op. Ik eh, jou him hjir noch even del. Ik soe sizze, fûnst it in leuke vlog? Abonnearje, set in blau tomke omheech en ferjit net de tsjilp te downloaden foar dyn tablet as telefoan. Oant nei tsjinst vlog. Hey hoi!